Mwadzuka bwanji abale ndi alongo kwina kulikonse kumene muli. Lero pa 2 October 2025 chaka chikutsendera tsopano kumapitano kumalicheliche. Tikaona kumwamba nakonso kwayamba kusintha, mvula yayamba kugwa madera osiyanasiyana ngati ku Blantyre, ku Mchinji ndi madera ena m'zigawo zonse za dziko lino. Zimene mwina zikungoonetsera kuti kumwamba kwatseguka kukufunanso kupereka ulemu wake ku dziko lino la Malawi. Ndikukumbutseni alimi nonse amene mumakonda kudya, amene mumakhulupirira kumunda, kuti pangani machawi. Chaka chinotu chauta akufuna kudalitsa Malawi monga amene wadalitsiranso kuti pasaso mtsogoleri watsopano. Akufunanso atipatsenso mvula yatsopano, tichoke mu madando tibwere muchimwemwe. Izi ndi zimene ndikuziona tsopano mu masomphenya anga panopa. Pajatu ndikayankhula ena amatsutsa koma amazavomera long at last. Komabe ngakhale mungatsutse kumatangochita ndi machawi maka nkhani ya kumundayo. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Ndati iyayi ndithu tiyankhulanepo patapita masiku awiri atatu ndisanakupatseni VN ena kumafika kudabwa kuti kodi abusa mwatani. Paja munatinso mufuna mupite ku nkhalango ya kuchitipa kapena zavutako. Ayi ndithu yankho ndonena kuti ndinapitako ndabwerako ndipo ndili bwinobwino apapa ndili mu mzinda wa Blantyre kugwira ntchito zina za boma tsopano monga mukudziwa kuti ndife boma tsopano. Ndithu ndi mmene zimakhalira. Lero ndati ndikukumbutsenibe kuti musayiwale kumuyamika Mulungu kunena kuti zikomo Ambuye lero taliona. Tisatengenso kukhala chizolowezi koma zizichokera pansi pa mtima mutaona mmene mwakhalira dzulo. Nkukhala limodzi nkuona zimene zachitika dzulo. Nokha nkuzipanga emphasize ngati munthu. Mutha kuona kuti Mulungu wakukonderani. Chifukwa dzulo ena mwalandira uthenga kuti m'bale wanu watisiya, kapena mnzanu wakusiyani, kapenanso neba wakusiyani. Dzulo mwasanzikana bwinobwino, lero mukumva kuti kulibe, mwalandira foniso m'banda kucha. Chonsecho inuyo mudakali ndi moyobe kufikira lero. Chimenecho nchoyenera kumukumbukira nacho Mulungu nkumuthokoza zikomo Ambuye kuti lero ndalionanso, mundisamalire kuti lamawanso ngati nkotheka ndilione. Mawu okhawo ndi mdalitso wanu wochuluka kwambiri pamaso pa Yehova Mulungu wanu, komanso ngakhale inu eni ake, komanso ngakhale m'banja mwanu. Ambiri mukudandaula kwambiri mavuto osiyanasiyana. Ndimafuna ndikutsimikizireni abale ndi alongo kunena kuti mavuto onsewo amene angathane nawo ndi Yehova Mulungu, mumukhulupirire Iye. Ndipo mumukhulupirire Iye ndi mtima wanu wonse. Komanso mukhulupirire atumiki ake ndi mtima wonse. Chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Yehova. Buku la 2 chapter cha 20 verse 20 amayankhula bwino kunena kuti khulupirira aneneri ake ndipo mudzalemerera. So inunso mukakhala ndi chikhulupiriro chachikulu chodzaza, ndikutsimikizirani mavuto ndi nkhawa zimene muli nazo muzaona zizayamba kukucheperani. Pamene mukudandaula muzaona thandizo likubwera mopanda kuyembekeza kuti zikuchokera kuti. Chifukwa amayankha zonsezo ndi mwini wake Yehova Mulungu. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kumvetsera mawu aong'onoong'ono ngati amenewa koma opindulitsa pa moyo wanu wotsewu. Lero ndabwera ndi nkhani zitatu, amalawi ndifuna mundimvetse. Nkhani yoyamba,
3-4 days ago ndinakamba za zigawenga zimene zabwera kufuna kuzapanga ataki allegation ya kulumbiritsidwa kwa president watsopano wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Ambiri simumakhulupirira, ambiri mumatsutsa asizingachitike nzabodza, Pastor Shumba ngwabodza. Sikumukambiri kuti ndine wabodza pamaso pano, koma mukhulupirire kuti zonse zimene ndakhala ndikuziyankhula nthawi ya mbuyoyi zinali zolondola ndipo zachitika. Bodza mukulidziwa ndinu. Tinkakamba kuti boma litikutenga, ambiri munkatsutsa awa ngadyera awa, adya ndalama ku DPP awa, boma sangatenge awa, sizingathekenso MCP ngachoke mboma. Zinachitika. Ndinakuwuzani zambiri mbiri zimene ndinakuwuzani izi sizitheka, izi sizitheka. Mathematics sizagwira ntchito, ambiri mumatsutsa zitheka bwanji mathematics, ena albiro ntali manja walimba mtima. Zinachitika. Ndinayankhulapo zambiri. Chakwera akazapeza mavoto opitirira 1.5 million ndikuti Mulungu ali mbali yake, koma sindikukhulupirira. Zinachitika. Chilichonse chimene ndakhala ndikukuwuza na Malawi zikhala mwakuti, zikhala mwakuti, zikhala mwakuti, zikhala mwakuti. Zinachitika. Khulupirira aneneri ake ndipo muzalemerera. Choncho ndimafuna kuti nkhani imene manati kwabwera zigawenga ochokera dziko la Rwanda zimene zofuna zapanga ataki kulumbiritsidwa kwa mtsogoleri wathu, nkhani imene atathana nayo. Ndipo mmodzi mwa gululo panopa ali m'manja mwa apolisi. Nkhani iyi ndikuwuzani ndizoona, ndinayankhulanso pomwe pano, ndikuyankhulanso kumtundu wa Malawi kuti tathana nazo. Ena onsewo tathana nawo. Timangofuna mungodziwa uthenga umenewo tabwerako bwinobwino, winayo azatipasa umboni onse bwinobwino kutsogolo kuno chifukwa tisunga. Boma limusunga, azatipasa uthenga onse kuti zinachitika bwanji, anawatuma ndani, ankafuna chani, kutsogolo kuno. Ambuye akalola tikupatsiraniso mvemvemve wa zonse. Nkhani ya namba 2, ndimafuna ndipemphe Amalawi. Nena kuti chikhala chinthu chapamwamba kwambiri komanso chosunga democracy pamene mtsogoleri wathu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akukalumbira ku Kamuzu Stadium pa 4 pano. Tsono ndi president wa dziko lino wa namba 7. Ndipo zamveka kunena kuti president opuma Lazarus Chakwera akakhala nawo pamwambo amenewo. Zinthu zosangalatsa kwambiri ndi mmenenso zimene zikhalire mu nthawi ya democracy ino, chifukwa anthu aja amapatsana ndodo ya chifumu. Choncho pakakhala ma handover amene ambiri mwina simudadzionepo kuti kodi ndodo yakuperekadi okha kwa mdzawo. Zimene mbuye mosemu zakhala zikuwutsa mu mikwiyo, ndodo ija imangopatsidwa mwina kwa mtsogoleri wa nkhondo kuti kapereke ndiwe, ine sindipita. Taziona zimene zikuchitika ndithu. Koma this time around ikhala nkhani ina yodabwitsa lina kuti amene akukalandira ndodo, akukapereka ndodo ndi amene akuchoka pa mpando kumpatsira nzake amene akukhala pa mpando. Choncho pempho langa kwa inu nonse Amalawi ndonena kuti lest we forget the past during this period. Tiyiwale zakale mu nthawi imeneyi. Amene tikupita kukasangalala kukaonera mwambo umenewo ku Kamuzu Stadium pa 4 pano. Chonde tiyeni tonse ngati Amalawi tidzakhalenso ndi mtima umodzi. Sazakhale kuyankhulirana zichewa zosakhala bwino kapena kunyoza mtsogoleri opuma kumuyankhulira mosakhala bwino. Ayi. Kampeni idatha, zambiri tidazifotokoza, kaya za ubwino, kaya za kuipa, kaya za chani, zidatha zonsezo tidaziyiwala. Chimene timafuna ife njonena kuti tisinthe bomali, pabwere munthu amene Amalawi ambiri
akumufuna, ndipo Mulungu anayima nafe kuti atimvere kupempha kwathu ndipo zatheka. M'dziko muno simunachitike nkhondo, simunachitike ziwawa pa masankho awa, kusiyana ndi mmene ambiri Amalawi timayembekezera kuti kodi zidzatha bwanji pa 16 kapena pa 17 September. Chokhacho timuyamike Mulungu kuti Mulungu amatimvera kupempha ndi kulira kwathu. Tiyeni tonse ngati Amalawi adzipani zonse zimene zili m'dziko muno, kaya ndinu oyima panokha, kaya ndinu otsutsa. President wathu tsopano ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Tiyeni maso athu akhale patsogolo, tisayang'ane zambuyo kwamba kukumbutsana kapena kunyoza kapena kutukwanizana kapena tisapange zimenezo. Kumwambo umenewu kukakhala mtsogoleri amene akupuma Lazarus Chakwera, komanso azabwera ndi ena amene amamuperekeza. Tiyeni tisaonetse kunyozana kwina kulikonse pa nthawi imeneyi. Tikhale pa chimwemwe chimodzi, kusangalala limodzi, chifukwa ngakhale Chakwerayo president wake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, bambo wake tsopano amene akuyang'anira ndi kulamulira dziko la Malawi. Tonse Amalawi 21 million plus, bambo athu ndi APM. Tiyeni tilemekeze chimenechi kuti Mulungu apitize kutichitira chifundo dziko lathu lino, atipatse zokoma, atipatse tione tokha ndi maso kusiyana kwa boma lakale ndi boma latsopano. Tione zimene Mulungu akufuna kutichitira zipatso, koma tisamukwiyitsenso Mulungu kuti ubwezeresa ku Egypt. Tinanena kuti Aegypt amene wawa akutizunzawa sitidzawaonanso, ndipo mwa amene wanja ndiwoona. MCP yatha, yagwa, yatuluka mboma, sizalowanso mboma mpaka na kalekale. Zimene ndemo zidziwe kwambiri Amalawi, sindikusintha china chilichonse. Ndayesesa kufunsa Mulungu kuti Mulungu muzambiranso chisoni kapena boma ali kuti lizakhaleso likulamula nthawi ina usogoloko. Zakanika, Mulungu wanena kuti no, I can't do that again. So Amalawi maso athu akhale patsogolo pa nkhani imeneyi. Nkhani yanga yomaliza, ndimafuna ndiyankhe zimene zikuyenda kwambiri pa social media. Amalawi, ineyo ndimakhulupirira democracy kwambiri, koposaposa ndimakhulupirira Mulungu kuposa china chilichonse pa moyo wanga. Takhala mu zaka 5 zapitazi, tinali ndi mabungwe ochuluka m'dziko muno, koma mu zaka 5 zimene zapitazi za Chakwera ndi MCP, mabungwe aja anapindira ndevu zawo mkamwa, osadzuka kuyankhula kapena kudzudzula zolakwika zimene akupanga a MCP. MCP mosanyengerera, mosabisa, mosaopa, mopanda mantha, komanso mwachilungamo chenicheni yapanga zinthu zonyansa kwambiri mu zaka 5 zimenezi. Kusaukitsa Malawi, kuba chuma cha boma, kudzimangira mamansions awo, mahotelo, maloji, chani, zambirimbiri zinthu zimene iwo adali anthu osaukitsitsa. Ndiye nkumafunsa kuti kodi salale yake imene akupangira zonsezi, yomweyi ya UMP, yomweyi ya unduna, nkumapanga zonsezi mu zaka 5 zomwezi. As I'm talking, mwana wa mtsogoleri wopuma Lazarus Chakwera, amene dzina lake ndi Nick Chakwera, anagula nyumba yomangamanga ku Dubai. Nyumba tikamati nyumba sizimene mumaziona kaya ni mulilongwe mu area 43 kapena munyambadwe mu Blantyre kapena muchigumulamu. Nyumba yoti mina ningane yoti sitingayerekeze ngakhale ndi Kamuzu Palace, ikunama kwambiri, imene anagula mwana wa president wopuma Chakwera.
imene panopa as I'm talking ndi imene yakukhala chifaniki chakwera kunoko anasamuka 3 months ago. Nyumba zimene agula ndi kumanga achina Richard Chimwendo Banda, nyumba zimene agula ndi kumanga Richard Chimwendo Banda anagula nyumba ku South Africa yovuta kwambiri. Zimene ndikuyankhula pa zakuluakulu ndili nazo umboni, ndimayankhula zinthu zoona ndipo tifufuza. Ndikupempha a president amene akukalumbira mkucha uno kuti akangolumbira akhazikise commission of inquiry kuti amalawi mudzoti zimene ankayankhula pa Sita Shumba zija ndi zoona. Ndipo ine ndikupempha president kuti mu commission of inquiry ina iliyonse imene isankhidwe yofufuza za ngozi ya kuchikangawa ndikhalemo, komanso yofufuza chuma cha boma amene chaonongedwera ndikhalemonso, chifukwa maumboni ndili nawo. Amalawi ndifa mudzakhulupirira kuti zimene ndimayankhula ineni mayankhula zoona ku mtundu wa Malawi. Tifufuza amene amatuma anyamataja kuti kapange achina Kadula, achina ndani amuchesimu onse aja ngakhale athawa koma sanathawe chifukwa ali ndi moyo. Munthu amene wathawa sitima musaka na amene wamwalira, koma wamoyo kaya wapita dziko lanji tifufuza tibwera naye azayankhe mulandu, azafotokoze why unapanga izizi. So ndikufuna ndinene izi nina kuti boma la MCP laononga kwambiri dziko lino, kusaukitsa, kukweza mitengo, kusamva kulira kwa Malawi, kumangopanga zimene akufuna. Koma palibe bungwe limene linadzuka ndi kudzudzula nkuyankhula kapena kuyimira Malawi. Mabungwe onse anapindira mkamwa kupatula bungwe limene limamveka kuti ndi Malawi Freedom Fighters, ndimene lakhali kuyima nafe mbuyo monsemu, kuyima nafe kuyankhulira Malawi. Izizi amene ndifuna muzitsate kwambiri. Ndi mabungwe awiri amene ndingawapange likomenti kuti anayima ndi Amalawi osauka, anayima ndi Amalawi amene analira kwambiri kapena kuti zipani zotsutsa boma. Kunali bungwe la SIDED limene mtsogoleri wake ndi Sylvester Namiwa, anayima ndi Amalawi. Kunali bungwe la My Freedom Fighters amene mtsogoleri wake ndi Professor Adams Kinka Makoloni, anayima ndi Amalawi. Nkufikira lero kumano lero ndikudabwa nazo kunena kuti kwabukanso timabungwe tija tinabisa tija tinamyata tija timadya ndalama mwachinsinsi cha pansi kumadya nawo ndalama, kumazumula kuzukuta nawo ndalama za mphawi. Lero tabukanso akuti kumanena kuti Professor Peter Mutharika asasankheso wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Bambo Enoch Chihana kukhalaso vice president. Kodi nkhani imeneyi a DPP kapena professor adayiyankhula modzidzimuka? Mese adayiyankhula kampeni isadayambe, kampeni ili nkati sadayiyankhula chimodzimodzi kuti pakudzichepetsa kumene waonesa mtsogoleri wa chipani cha Afodi, ine ndizamusankha kukhala wachiwiri kwa vice president. Ndipo nthawi yonse idapanga kampeni yonse mpaka yatha. Kulibe bungwe limene linadzuka kunena kuti zitheka bwanji, kulibe. Kodi sipo makhulupirira kuti zichitika zitheka? Lero ndiye mukafinye mphuno zanu kumayankhula kuti sizibwenemezo zononga chuma cha boma chake chiti. Kodi tikachita kompea mene chuma cha boma chasakazikira, misewu mene yaonongekera, ndalama za matogeti mene zadyedwera, usazika kumene zikupita, chuma cha boma nkumafika kuti forex nziko mene kumasowa, mafuta nziko mene kumasowa, koma nditu anthu akupwepweta ndalama za inu munalipe amabungwe osayankhula. Lero ndiye mukadzuke kumanena kuti asasankhe Chihana kukhala kuphwanya ufulu wa Malawi, kukhala kuononga chuma cha boma yake chitime chionongekecho. Ndimafuna ndipemphe a Professor
Peter Mutharika kuti asamvere za anthu ansanje, anthu a jealous, anthu oyipa, kusintha chiganizo chawo. Mulungu ali mbali yanu, bwana wathu. Mugwire ntchito mopanda kudzidzimutsidwa. Amabungwe satenga ndalama zawo kumasiya kuboma, asadandaule nazo, asalire nazo. Ndipo mabungweyo ngati akumalimba chifukwa iwo amadyetsedwa ndi boma, ndalama zina zimachokera kumayiko akunja kuti iwo bungwe lawo liziyendetsera boma lawolo loyipalo limene lachotsedwalo, osati kuthandiza Malawi. Ndikufuna ndiyankhule mawu awa lero ku mtundu wa Malawi, kawina akufuna kawina sakufuna. Mabungwe amene angapangire likomendi, ndiponso ndikupempha kwa boma la DPP kuti lipange likomendi mabungwe awiri awa ayende nawo limodzi, chifukwa mabungwe amenewa avutika nawo limodzi. Bungwe la SIDED la Sylvester Namiwa, bungwe la Malawi Freedom Fighters la Professor Kinka. Chonde mabungwe amenewa mwalangane bwino, mwathandize kuti agwire ntchito kuti dziko lino litukuke. Ni mabungwe okhamna anayima ndi Malawi mu nthawi yonse ya zovuta, mu nyengo yonse ya nsautso, mu nthawi yonse ya zoti dziko silimayenda bwino, koma Malawi Freedom Fighters inayima nafe, SIDED inayima nafe. Koma zina zonse zikumbuka bwino, zonse zonyasa zija sizimamveka. Ndikunena izi ku mtundu wa Malawi, ndikuyankhula izi mosabisa, ndikuyankhula izi mosakondera, ndikuyankhula izi mopanda mantha, ndikuyankhula izi molirira Malawi. Ngati mabungwe amene wasapangira likomendi kugwira ntchito ndi boma kapena kudziwika bwinobwino, tikhala ndi tsoka. I repeat, tikhala ndi tsoka. Mawu anga amapherezera kutsogolo, koma zinazi zisiyeni zipite. Ine ndingane kuti ngakhale bungwe la paki limene silinagwire bwino ntchito mu 5 years imene linakondera kwambiri, linakondera kwambiri. Ndipo pambali ini manyazi fasili mafuna kuti DPP ilowe mboma, bungwe la paki. Kuzabwera bungwe lijamatika la Sambereka, onse yanali kumbuyo kwa Chakwera, nali kumbuyo kwa MCP. Ni mabungwe ena onse mina kuweti wewe panopa. Tisazimvere, zibe ntchito oloziyankhule zitainuko. Asapezeke suwina opanga mademo, boma lake lili. Mwatizunza, mwaletsa mademo, mumango yang'anira, osapangapo chichonse ino mabungwe, kumango sekerera, boma ndilomweli. Lero musapezeke bungwe lake loti fefe, tupanga mademo, basopu. Tikufuna Malawi akhale mumtendere. Tikufuna Malawi asangalale. Tikufuna Malawi abwezeresedwe umunthu wawo umene unachotsedwa. Amalawi apukulidwe misozi. Ndiye ndikunena izi tisamvese, tisabwerese mpungwe ku boma latsopano kuti mubwere ndi malamulo anu opepera ino amabungwe, mwanena kuti musasankhe pamwamba pa Jane Ansa pasabwereso Enoch Chihana. Who are you? Malamulo a dziko lino akuyankhula momveka bwino kunena kuti president ali ndi mphamvu yosankha vice president komanso second vice president mu boma la democracy. Ani ngati zinthu ngati zomwezi zinachitikaponso mchaka cha 1994 atawina Dr. Bakili Muluzi kukhala mtsogoleri wa dziko lino oyambanso wa democracy, anasankha Malemu Justin Malewezi kukhala vice president, anasankhaso Malemu Chakufa Chihana kukhala second vice president. Ndipo zonsezo mukuzidziwa, Chakufa Chihana amakhala mu Nyambadwe, Malewezi amakhala pa Nyambadwe apo pafupi ndi polisi ya Ndilandi. Ambiri mukuzidziwa. So tisapange nsanje. Envy and jealous is a sin. That's what the Bible says. Nsanje
ndikaduka ndi tchimo. Ndiye lonselo ndikaduka mukupangalo. Tisamveso femferere akangolumbira zinthu zisintha. Tifuna kuyendesa boma mosangalasa, mokondera Amalawi amene anapsinjika ndi ulamuliro wapitawo. Mawu anga omaliza ndi amenewa lero. Musiyeni Profesa alamule dziko mwamtendere, asinthe zinthu zimene zinawonongedwa m'dziko muno, akonze dziko lino, masomphenya ake a Singapore aja akwaniritsidwe. Musampingepinga, mukhale kutali kwambiri. Munali kwa MCP, khalani konko kwa MCP-ko, musabwere. Ine ndikunenesa kunena kuti mabungwe awiri awa ndamene ndikuwapanga recommend fund machita watch day and night kuti ayima ndi Amalawi. Ndinena kuti mabungwe, sindinena ma activist, mundimvesese kwambiri. Mabungwe, bungwe la SIDED ndi bungwe la Malawi Freedom Fighters. Ndipo ndionesesa kwambiri kuti mabungwe amene angati sali registered apangidwe registered, agwire ntchito bwinobwino ndi boma latsopano la DPP ndi Blue Alliance. Ineyo ngati mmodzi wa kubomako ndiyo tisauti zimene zichitike. Koma mabungwe ofuna kuthana ndi boma la DPP basop. Ndinafa bulu kwambiri mukudziwanso na Malawi nonse. Ndinafa bulu kwambiri. Sitikusekererani. Mmabereka boma lapita lija, lero mufanso mambeso kulipinga boma ilili, ndikuti basopu. Mawa bwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole. Akane. DPP ndiye boma sopano. Bye bye.